Richement cet après-midi. Vous sentez-vous heureux de vous retrouver dans la maison du Seigneur? C'est ce que David disait autrefois. Ke tshivua Davidi wamba kala wowa. Je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Ndi ne disanka adi bangambila bua kuya mu nzubu wa Yehowa. Alors nous remercions notre Seigneur Jésus pour cette grâce qu'il nous a faite encore une fois ce soir. Ke bua bualu abu tudi tusakidila Mukelenge Yesu bua ngasa utuenzela kabidi dilolo edi. C'est encore une opportunité qu'il nous a donnée, mes frères et sœurs. Mpunga udi mutuheshe kabidi bana betu baluma, bana betu bakaji. Parce que vous savez, le prophète dit, la vie c'est une opportunité. Bualu nudi bambe bua ne, nudi bamanye bua ne muprofete udi wamba bua ne muoyo utudi nawu eu mpunga mutuhesha. Si nous sommes en vie jusque ce soir, c'est tout simplement la grâce et l'opportunité que le Seigneur nous a accordée. Hatuekela tudi ne muoyi too ne mu mahingaja emu, tshidi anu ngasa, mpunga udi Nzambi mutuhesha. Ainsi nous remercions notre Seigneur Jésus pour cette grâce qu'il nous a faite. Ke mutudi tusakidila Mukalenge Yesu wetu etu bua ngasa eu udi mutuenzela. Et je voudrais aussi remercier notre berger qui nous a donné l'occasion de vous parler ce soir. Ndi njinga kusakidila kabidi mpasita wetu udi mutuhesha mpunga bua tetu kuakulangana nenu dilolo edi. Que Dieu le bénisse très richement. Nzambi atambe kumubenesha. Et à vous, peuple de Dieu, nous ne pouvons pas manquer de vous remercier pour votre présence. Kunudi nenu tshisamba tshia Nzambi, katuena mua kuhanga bua kunusakidila bua buikadianganyi buenu nansha. C'est toujours un devoir pour nous de vous remercier parce que vous vous êtes dérangés, vous vous êtes sacrifiés pour venir dans la maison du Seigneur. Mbukenji butudi nabu bua kunusakidila bunudi baditatshisha, badihika nanku au bua kulua mu nzubu wa Mukalenga. Que le Seigneur vous bénisse très richement pour cela. Mukalenga atambe kunubenesha bua buine abu. Alors, je crois que quand nous venons dans la maison du Seigneur, nous avons beaucoup de problèmes, beaucoup de choses qui nous entourent. Parfois, Ana. nous avons besoin d'être fortifiés. Hananku nyewu ngitabeji bua ne hatu tulua mu nzubu wa Mukalenga, tudi ne mianda kabukabu idi mitunyungulukila, mikuabu mine idi mitukuata, bidi bikengedibua ne tukankamikibua. Et c'est pour cela que nous sommes là. Je crois que c'est pour vous fortifier, mes frères et sœurs. Ke tshiena bualu tshitudi bimanyina muaba eu mbua kumona mua kunukankamika betu baluma ne betu bakaji. Et la seule chose qui peut nous fortifier, c'est uniquement la parole. Tshintu tshimue nkaya tshidi mua kutukankamika tshidi anu Diyi dia Nzambi. C'est la seule chose qui peut nous aider dans cette vie, dans cette marche chrétienne. Ke tshintu tshimuehela naka tshidi mua kutuambuluisha mu luendu elu lua buena Kristo. Et la parole aujourd'hui, c'est le message de l'heure. Diyi dia Nzambi lelu tutuakulangana eu mukenji wa tshikondo etshi. C'est ainsi que j'aurai besoin de votre attention Ye mundi ndomba ne numpa ku ntema yenu. dans ce que nous allons vous donner ce soir comme exhortation. Mu dikankamika ditokela mua kunutuadila mu mahinga jemu. D'abord, dans une bannière, le prophète dit. Bangabanga mu dishinga dibuani dibendela mu prophète udi wamba ne. Prêché le 19 janvier 62. Ndisha dia matuku dikumi ne tshitema ngondo wa kumpala tshia 31 tshibidi. Paragraphe 31, le prophète dit. Kasaka ka 30 kamuhela mu prophète udi wamba ne. Suivons très bien cette déclaration du prophète. Tuteleja ibilenga di jamba kudi mu prophète edi. Adam, le premier homme sur la terre, a Adama. effectivement exprimé cela. Muntu wa kumpala ha buloba. A effectivement exprimé cela. Wakaleje bulelela tshintu etshi. Après s'être rendu compte qu'il était déchu de la grâce. Hanyima haye mana kutisha bwani yeya uvumukuluka muhangila kungasa. Il a cherché à se servir de sa propre intelligence pour se frayer un chemin de retour vers Dieu sans une expiation. Wakajinga bwa kudikebela jila bula diende yenga yenda anyi jila wena nga yenda bwa kolukila kudi Nzambi kakuyi jedi bodi amashi hanshi nansha. Suivez, il a cherché à se servir de sa propre intelligence Wakajinga bwa kujambuluisha ni menji lunga ilwende yenga yenda pour se frayer un chemin de retour vers Dieu bwa kudisebela njila wa kolukila kudi Nzambi sans une expiation. kakuyi dikezu dibwa. Il a cherché à retourner à Dieu sans faire expiation. Adama wakajinga bwa kolukila kudi Nzambi kakuyi dikezu dibwa nansha. Sans le prix de ses péchés. Kakuyi mushinga mufuta bwa mpekatu wendao nansha. Après que Dieu avait prononcé la peine de mort, Hanyuma ha Nzambi mumana kushindumuna dinyoka dia lufu. il a cherché à retourner sans une mort expiatoire. Wakajinga bwa kualukila kakuyi lufu. Ludi luekele lukezula nansha. Adam, quand il est tombé, Hakulukila Adama, au lieu de revenir vers Dieu par une expiation, hamutu akalukila kudi Nzambi kudi kezudibwa, maintenant il cherche à retourner à Dieu alors qu'il avait péché, à retourner à Dieu sans une expiation. Adama nyau kebabo akalukila kudi Nzambi kakuyi dikezudibwa nansha. C'est que le chemin pour Dieu de retourner vers Dieu, vers lui, c'était par l'expiation. Mumoni njila wa kualukila kudi Nzambi uvu kuyichilano kudi kezudibwa. Maintenant, le prophète fait cette déclaration sur laquelle je vais fonder mon exhortation de ce soir. Indiye mu profeta nye wamba diyedi dingekele makuimanyikila hohu dikangabika danja dilolo edi. Les hommes cherchent toujours à s'y prendre ainsi. Bantu basombela bajingano bwa kwenza nungu. Cherchent à avoir une religion sans expiation. Bakeba bwani baheta kuntendelelu kayiwa dikezudibwa nansha. Les hommes cherchent toujours à s'y prendre ainsi. Bantu basombela bajinga bwa kwenza munungu. Cherchent à avoir une religion sans expiation. Bakeba bwa kwenza kuntendelelu wakayidikezudibwa. Mais vous et moi, nous n'avons pas une telle religion, mes frères et sœurs. Kadi wewe ni mema katwene ntendelelu wa bunangu to bana betu bali bakaji. Notre religion, la religion chrétienne, c'est une religion d'expiation. Wetu ntendelelu ntendelelu wa bwene Kristo ntendelelu wa dikezudibwa. Adam s'était confectionné une couverture en feuilles de figuier sans qu'il y ait effusion de sang pour cette couverture. Adama wakaditelela chibuikilu cha mabeja fingi kakuyikwekelanga dikezudibwa nansha. Et Dieu a rejeté cela. Nzambi wakachibenga. Maintenant, mettez-vous debout, nous allons lire la parole. Bimanyina ikulu pindi tutubala didi ya Nzambi. Vous me suivrez attentivement dans ce petit sujet. Ninwekele makunteleje nintema muchena bwalo chikesi. Ça peut nous aider. Chifwana kutwambuluisha. Et surtout si nous avons été très attentifs le dimanche avec notre président. Nanga nanga tetu bekele nintema ya bunyi ja bwalu mingwaji havu président wetu wakula. Et je crois que ceci pourra tout simplement compléter ce qu'il avait dit. Ngele meji bwani chini ngambe chinchekele maku kumba jano chivuye mwamba. Nous sommes dans Exode chapitre 2, Tuli mu mukanda wa chimwangi chapitre mwibidi. 1 à 10. Tutubala kubangele kumvenso kumpala tenu kwa 10. Il s'agit de l'histoire de Moïse. Bwalu budi mwabeu mbwalu bwa Mosa. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Mwana muluma wa munzubu wa Levi uvumusela mukaji wa munzubu mwa Levi. Wa munzubu mwa Lewi. Cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Mukaji ekwimite idifu ekulele imwana. Elle vit qu'il était beau et le cacha pendant 3 mois. Ekumona ibwani mwana ewu uvumulengela mpala kumusokoka yi ng'ondo 3. Ne pouvant plus le cacher, Kayimwa kutunguluka ni kumusokoka nangu. Elle prit une caisse de jonc Kikwangata yi kwenze kachibondu kachitunga. Qu'elle enduisit de bitume et de poix. Kakele imomu kamonya ekulamika imomu ni myosi. Elle y mit l'enfant et le déposa parmi les roseaux sur les bords du fleuve. Ekuteka imomu mwana kukakateka yi mumalenga kumwelelo wa musulu. La sœur de l'enfant s'était à quelque distance pour savoir ce qui lui arriverait. Yayenda wa mwana ewu uvumwimana muntanta bwakumona nchinga chima kufikila mwana. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner. Mwana wa bakashi wa palu wakaweka kumusulu baweko wa imai. Et ses compagnes se promenèrent le long du fleuve. Ni bavu bamushindikisha mbavu batambakana kukala kwa musulu. Elle aperçut la caisse au milieu des roseaux. Yekumona yi katungaka mumalenga. Elle envoya sa servante pour la prendre. Kutuma yi mwene mudi mwende mukaji bakweka kangata yi. Mettez-vous assis. Sombela ihanshi. Alors que je vais continuer. Ani mema ntunguluka njibala. Elle l'ouvrit et vit l'enfant. Wakakangula katungaka ekumona yi mwana. C'était un petit garçon qui pleurait. Uvu mwana wa baluma wa mujiboku uvudila mwaji. Elle en eut pitié et elle dit: Yekumumvwile ilusa kwamba ine. C'est un enfant des Hébreux. Mwana wa bena Ebelu. Alors la sœur de l'enfant dit à la fille de Pharaon: Iya yende wa mwana kwambile yi mwana wa bakaji wa paluni. Veux-tu que j'aille te chercher une nourrice parmi les femmes des Hébreux pour allaiter cet enfant? Udi musobwane nga ukebela mukaji udi mwakuamusha mwana ewu mungachi wa bakaji wa bena Ebelu anyi. Va, lui répondit la fille de Pharaon. Mwana wa palu akamwanda muni eyo wandaku. Et la jeune fille alla chercher la mère de l'enfant. Iya yende wa mwana ewu kakeba ima mwenda wa mwana. La fille de Pharaon lui dit: Mwana wa bakaji wa palu kumwambile ine. Emporte cet enfant et allaite-le moi, je te donnerai ton salaire. Ndakudi mwana ewu umungamushila ninkuheshe difutu dieba. La femme prit l'enfant et l'allaita. Mukaji ye kuangata mwana ekumwamushayi. Quand il eut grandi, il l'amena à la fille de Pharaon et il fut pour elle comme un fils. Akakolayi wakaye nenda kudi mwana wa bakaji wa Palo, mwana wa bakaji wa Palo wakamwangata bu mwanenda wa baluma. Elle lui donna le nom de Moïse car, dit-elle, je l'ai retiré des eaux. Mwana wa bakaji wa Palo wakinyika mwana ewu jina dia Mosa wamani bwalu bwa ndi mumuhatula mu mayi. Cette histoire que nous venons de lire concernant Moïse, Mwanda ewu tutufuma kudi bala udi mutangile Mosa. Beaucoup de gens lisent cette histoire. Bantu babunyi batu babala mwanda ewu. Mais nous, en ce temps de la fin, Dieu nous a envoyé un prophète. Kadi tetu mu tshikondo tshia kunshikidilu Nzambi nye mututumina mu prophète. Ce prophète, c'est un interprète divin de la parole. Mu prophète ewu mumvuiji wa diyi dia Nzambi wa kudi Nzambi. Dans les dénominations, quand on lit cette histoire, Mu mangumba momwa hadi babala bwalu ebu. Ils ne peuvent pas en saisir la profondeur qu'il y a. Kabena mwa kumvua ndondu udi mu bwalu ebu nansha. Mais grâce soit rendue à notre Dieu. Kadi butumbi yani ngasalukile kudi Nzambi wetu. Pour ce prophète William Branham qui nous a envoyé, Bwa mu prophète William Branham udi mututuminayi. Qui nous a aidé à comprendre certaines choses que nous lisons dans la Bible. Udi mutuambuluishe bwa kumvua binga bintu bitudi tubala mu mukanda wa Nzambi. Regardez, Tangilayi. La femme, la maman de Moïse, Mukaji ewu mamwenda wa Mosa. Quand il fallait cacher le petit garçon qui venait de naître, Avubi kengedi bwaye kusokoka yi mwana mutekete wa bolu mufuma kudileji. La Bible dit, Mukanda wa Nzambi wamani. Elle prit une caisse de jonc. Wakangata katunga kankodi. Et quand elle prit cette caisse, Hangachila yi katunga aka. Alors elle a enduit de bitume et de poix. Kiyeye kukulamika imomu kamonya ni myosa. Après avoir enduit cette caisse de bitume et de poix, Hanyuma hamana kulamika momu kamonya ni myosa. C'est ce qu'elle prendra l'enfant Moïse pour le placer là-dedans, dans cette caisse. Kikwangata yi mwana wa mujiboko we Mosa bakumuteka yi mukatunga ako. Pourquoi elle avait enduit cette caisse de cette bitume et de poix? Mbwa chinyi uvumwanga katunga aka mulamika momu kamonya mulamika mu ni myosa. C'est ce que nous allons exploiter ce soir. Ibutokele ncha bakondola dilolo Et echi. c'est là que vous comprendrez que nous, nous sommes un peuple heureux. Yanokele ncha bakumubwa ntetu tutusamba chisamba cha jakalengela. Un peuple qui doit marcher avec l'assurance Chisamba chidini cha bakwende ni jitwishibu. Que rien ne peut nous effrayer. Chenda nangu chitwishibo cha maneka kwene chidimo kutukangisha nansha. Alors mon sujet, Nangu chena bwalu chanyi. je l'ai intitulé « Il y a une expiation entre vous et les tempêtes ». Nyewe ni muchinyika bwani kujijikezu jibwa hanga chiheba wewa ni chihehela chikola. Mon frère, ma soeur, Mwane twabaluma mwane twabakali. Retenez que entre vous et les tempêtes de cette vie, il y a une expiation qui se tient là. Kwata umanye bwani hanga chiheba wewa ni chihehela chikola cha mulwendu lwa mumoyo wetu nawe nkwe kuji chihehela chikola kujijikezu dibwa. Pendant que nous sommes en train de naviguer avec vous sur l'océan solennel de la vie, Atuli mungachi mwakwendela nenu hambu wewu wa moi. Il y a des tempêtes qui se soulèvent sur l'océan. Nkwe kuji bihehela bibituta hambuwa. Pendant que nous naviguons, Atuli mungachi mwakwendelau. Retenez, il y aura toujours des tempêtes qui vont nous secouer. Kwata umanye bwani kwakala nu mavuala ni mvunde byakele nchaba kutunyukisha. Mais j'aimerais vous encourager ce soir Kadi mvunjinga ukankamikani kukukolesha dilolo que malgré ces tempêtes, bwani nanshe bihehele. Retenez qu'il y a une expiation qui se tient entre vous et les tempêtes. Kwata umanye bwani nkwe kudidikezu dibwa didi haka chiheba wewa ni chihehelachi. Alors ne craignez rien. Nangu kuchinyi chintu nanshe. J'aimerais que vous puissiez avancer avec foi. Mvunjinga bwani nushidimba nangu au ni jita buja. Les prophètes disent ceci. Mu prophète duwamanu. Représentez-vous que cette chaire, c'est ça la caisse que la maman de Moïse avait fabriquée. Jifwanyikishila ibuni nkoyo bwambieku kikabondo akafuma mwendo wa Mosa mu mutela. Quand elle a fabriqué cette caisse dans laquelle elle devrait placer Moïse, Hakenze yi katunga kakavuyilincha bakuteka Mosa momo. La Bible dit, Mukana Nzambi duwamba ne. Elle a pris la bitume, elle a pris la poix, elle a commencé à enduire à l'extérieur et à l'intérieur de cette caisse-là. Wakangata kamonya ekwangata ini myosa kulamika yi munda mwakatunga. Et après avoir enduit cette caisse de cette bitume et de poix, Hanyuma. Au dedans et au dehors, Hanyuma hamana kulamika kabujimbo ka munda ni hambelu. C'est ce qu'elle prend. prendra le petit garçon Moïse pour le placer dedans. Kikwangata mwana muteketa Mosa bwa kumuteka imundamu. Et il a pris cette petite caisse. Kikwangata kabudi ka chitunga kesaka. Elle est allée avec cette caisse-là dans laquelle se trouvait le garçon Moïse. Kikuye inikina katunga kavumunda mwa mwana muteketa Mosa mwakale momo. Elle a placé ça sur les eaux. Kikukateka ihamai. Sachant ceci, Mumanya nungu que sur les eaux, bwani hamaya il y aura des tempêtes qui pourront se soulever. Nikwekele bihehele bili mwa kujuka. Sur les eaux, hamai il y a des crocodiles hamaya hadi ng'andu qui peuvent s'approcher de la caisse. Ili mwa kusela habwihi ne katunga. Alors, ce qu'il faut faire, nangu chichikengele bokwenza c'est prendre tout simplement la bitume et la poix à enduire cette caisse. Nkwang'atanu kabujimbwa nikamonya kulamika kuchitunga echi. Maintenant, le prophète dit ceci. Pindi muprofeti liwamba nungu. Mais je vous ai lu au début, le prophète dit: il y a des gens qui aiment une religion sans expiation. Ng'anu badili kuntwajili muprofeti wamba bwani ngwe kudi bantu badi bananga ntendelelu wakaidikezu dibu. Mais nous, notre religion a l'expiation dedans. Kadi tetu wetu ntendelelu udi dikezu dibu mundamu. Le christianisme que nous avons reçu, bwene kristo butu tetu bekele baheta c'est une religion avec l'expiation. Ntendelelu udi mwekele ni dikezu dibwa. Alors le prophète dit, pindi muprofeti liwamba ni j'entame le sujet. Njimbwele muchena bwalu chanyi. Dans la loi qui possède un nombre, mudishi njili bwane mukenji udi muwekele ni mundidimbi prêché le 21 juin 56, njishila matuku 21 ng'ondo mwisambo mucha 51. Paragraphe 31, le prophète dit, kasumu ka milonga 60 kamu muprofeti liwamba ni et ils ont placé ces petits bébés dans la caisse. Bakateka mwana muteketeu muchitunga echi. Et ils l'ont poussé là, kikumusakabu muntu abo ou dans les eaux donc. hinawo mumayi. Je peux entendre Dieu dire, njibwa kumva nzambi wamba ni Gabriel, viens ici une minute. Ngabujela lwakumwabe kasusakamu. Il a appelé 10 000 anges en ordre de marche. Wakabikile banjelo 100,000 bwa dilongolola bwa lwendo. Il les a alignés tout au long du Nil. Ekubatekayi kukala kwa musulu wa inili. Et Dieu dit, kinzambi kwamba ini veillez à ce qu'aucun crocodile ne s'approche de cela. Tabalela ibwani ng'andu na shumwela kasemeni kuchitunga echito. Et quand il arrivera un tourbillon, nihekela mvunda mwakulwa veillez à ce qu'il passe sans problème. Tabalela ibwani chitunga echihiteka kuiluta tunansha. Oh, mes frères et sœurs, kelekele bana betu bana bana bakaji. Ça c'est notre Dieu. Awo ewu nzambi wetu twe. Il donne l'ordre à Gabriel. Udi utumina ng'abujele jiyi. Approche-toi de la caisse. Kwamba ni semena kuchitungachi. Ici, il s'agit de vous et de moi. Retenez ça. Mwabe budi wowu mbwebe wewe ni mema kwatananga. Oui, je ne parle pas seulement de Moïse. Je vais parler de toi et de moi-même. Eyo chene ng'akulani bwa Mose nansha ningakali nchabokola bwebe wewe ni bwanyi mema ngayanyi. Dieu dit à Gabriel, nzambi luwamile ng'abujele approche-toi de la caisse. Semena kuchitungachi. Cette caisse à laquelle on avait enduit des bitumes et des poix. Chitunga echo chibalamika kabujimbwa nikamonya. Maintenant, il dit, pindedi wamba ni appelle 10 000 anges. Bikile banjelo 100,000. Que ces anges s'alignent le long du fleuve. Banjelo bajilonga kuka kumwelelu wa mayi. Maintenant, le prophète dit ceci. Pindie muprofeti wamba nu Quand il a veillé à ce qu'aucun crocodile ne s'approche de cela, tabalela ibwani ng'andu na shumwela kasemeni kuchitunga echito c'est que mumuni Gabriel devait veiller ng'abujelo kunjaba kutabalela qu'aucun crocodile ne s'approche de la caisse dans laquelle se trouvait le petit enfant. Ng'andu na shumwela kasemeni kuchitunga chivuni mwana mutekete munda mwachi. C'est que Moïse était sous la protection divine. Mumuni Mosa uvu mubukubi bwa kudi nzambi. Dieu devait veiller à ce qu'aucun crocodile ne s'approche. Nzambi vunjaba kutabalela bwani ng'andu na shumwela kasemenyi to. Et le prophète dit, muprofeti liwamba ni quand il arrivera à un tourbillon, hekela chitunga chinjaba kufika mumvunda veillez qu'il passe sans problème. Tabalela bwani chihiteka kuiluta tunashi. C'est que mumuni sur les fleuves, hamusulu awo la caisse devait se retrouver dans des tourbillons de temps en temps. Chitunga chivunjaba kudisangana mumvunda kumisango ni kumisango. Mais Dieu a donné l'ordre. Kadi nzambi mutuma ji. Il a dit, Wamani. Veillez que cet enfant passe par ce tourbillon sans problème. Tabalela bwani mwana eu ahite mumvunde mukaku lutatu nashi. Mais des tourbillons, il y en aura. Kadi bwa mvunda niyekele ko. Mais veillez que cet enfant passe par ce tourbillon sans danger. Tabalela wewe bwani mwana eu anchitunga chihite mumvunda ku lutatu nansha. Maintenant, le prophète fait cette déclaration, mon frère, ma soeur. Mu profeta pene ye wamba di yedi wetu wabaluma wetu abakaji. Beaucoup de tourbillons dans cette vie, mon frère. Mvunda ya bunyi mumoyi mulandu lutuli nalo mwana tobaluma. Mais si Dieu a appelé à des anges en ordre de marche pour veiller à cela, Kadi yekela Nzambi mubikile banjelu mulondule wokutabalela kumvundayi. Le prophète dit, Mu profeta wamba ne ni vous en faites pas. Wewe kulubakanyi Il nansha. va vous en faire sortir. Nzambi nekela mwakuwatula mumvundayi. Amen. Amen. Les tourbillons, nous en aurons. Bwa mvunda yoyi nituihete nitukwata. Sur l'océan solennel de la vie sur lequel nous sommes en train de naviguer, il y aura des tourbillons, mon frère, ma soeur. Mumbu wewu wa moyo tuli mungachi mwakwendela bwa mvunda nituyakale ncha bwakututakana nayi. Mais le prophète dit, ne vous en faites pas, il vous en fera sortir. Mu profeta duwambani wewe kulitachi nansha Nzambi nakuwatula muyoyi. Est-ce que vous le croyez? Nuruyite nangwanyi. Malgré les tourbillons de cette vie, Dieu nous fera sortir de cela. Nansha mvunda ya mumoyemu Nzambi natotula muyoyi. Croyez cela, mon frère, ma soeur. Itebishe nangwa wetu wabalumu wetu Que abakashi. malgré les tourbillons qu'il y aura, Nansha mvunda ili mwakujuka. Dieu me fera sortir de ces tourbillons. Nzambi nampatule mumvundeyi. Remarquez. Tangilai. Et la petite caisse était enduite de pois. Katunga kakesa ngaka vukalemika kamonya. Je peux imaginer pourquoi on a mis ce goudron là-dessus. Njibu wakudifanyikishile ni mbwa chinganyi mbanga takabujimbwaka balamika mukatungaka. Vous savez, Nili bamanyi. comme ce qu'on a sur les rues. Bumuji katudi nako munjila yetu aka. Écoutez les prophètes. Teleja mu prophète. Un crocodile a commencé à avancer son museau là. Kingandu mukwabu kubanga idisemena nimbanga yende kuntwako. Quelle odeur! Il a reculé. Jihembuka ija kumvoyi kiyeye kwalukilayi. Et nous l'observons. Tuji bamutangila. Non, non. Vous savez, le prophète, c'est un voyant. Nili mu prophète vumu monyi. Surtout les prophètes que nous, nous avons reçus. Nanga nanga mu prophète tuletu bakidileu. Quand il vous parle des détails de certaines scènes de la Bible, il est en train de voir ça. Aje unumvwisha mushindu dibindu mifundu mikwabu mifundu mukanda wa Nzambi udi mungachi mwa kuyimona. Il se tient devant vous en train de vous parler. En même temps, il voit la scène. Mwimana kumpala kwenu wakulangana nenu musangu muhela uwenda umona mwana mushindu diwu. Il dit, un vieux crocodile a commencé à avancer son museau là. Udi wamba ni ng'andu mukwabu mukulakaja ekubanga ile diseme ja mbanga yende kuchitungako. Quelle odeur! Jihembukayi. Il a reculé. Kiyeye kwalukile ng'andu kwalukile. Et nous l'observons tout à coup, il est pris de panique et il s'éloigne. Tuli tuli mona jakamwa ng'andu au bazuka walukila. C'est le prophète qui voit comment le crocodile a paniqué quand il a eu cette odeur-là. Mu profeta kuli mungachi mwakumona Hey, Jésus. mushindu kayivu ng'andu abona usemena kuchitungako ubazuka hadi umva imuhu yawo walukila. Il s'éloigne. Uyekula. Pourquoi? Bwachinyi. Gabriel se tient au-dessus de cette caisse qui descend le fleuve en flottant. Hey. Gabujela nye mwimana hamutuhaka tungaka kadi kenda kaweka kalele mahamai. C'est que pendant que la caisse descendait, Havu katunga kenda kaweka. l'ange Gabriel se tenait au-dessus. Mwanjalo gabujela nye mwimana hampala Maintenant, haku. quand le crocodile s'est approché de la caisse, Pinde hadi ng'andu usemena bwihi nikatungako. Pas seulement qu'il a senti l'odeur de la poix Kimumvwanu jihembu lyakamoye nasha. pour s'éloigner, Kwa kuyaikulu. mais le crocodile a vu l'ange qui se tenait sur la caisse. Kadi ng'andu eunye mumona mwanjalo uvu mwimana hakatungako. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Mwanjalo wa Yehova udwase tituli lukalo kwa abali bamuchina. Quand les sorciers vont s'approcher, Hekala baloji bwa kusela. ils ne craindront pas seulement l'expiation, Kabakuchi. Kabatshina anu dikezudibua nansha. Les féticheurs craindront la présence de l'ange. Bena Alléluia. Ni batshina bwekadianganyi bwa mwanjelu. Parce que l'ange du Alléluia. Seigneur accompagne son message. Bwalu mwanjelu wa mukalenge udi ushindikisha mukenji eu. Vous suivrez les prophètes. Ninokela makuteleja Mes muprofete. frères, Bana betu. Dieu, le prophète dit, Dieu est bien installé dans son message. Muprofete udi wamba bwani Nzambi mushikama bimpa musoma bimpa mu mukenji eu. Vous qui pensez que le message, c'est comme non, non. Nenu badi belangana meji bwani mukenji mwenzanu bu kabiena nangu to. Non, ce n'est pas comme le message pentecôtiste. Non. Mukenji eu ki mwenze bu mukenji wa bena mpenta to. Le To. message de l'heure, c'est ça la portion d'aujourd'hui. Mukenji wa chikondo cha iba mulolo eu ki mukenji wa lelu. Le prophète dit, Muprofete udi wamba ni le crocodile a fui la présence de l'ange Gabriel qui se tenait sur la caisse. Ng'andu unyemena bwekadianganyi bwa mwanjelu Gabriel vumwima Gabriel vumwimana hamutu hachitunga. Le prophète dit ceci. Muprofete udi wamba nungu. 128. Kasaka kaluka 21. Là, la nuit, Mwaba butuku. Le petit Moïse avait les yeux tournés vers le ciel étoilé pendant que le vent soufflait et hurlait sur les lieux. Mwana eu muteketa Mosa nye uvuli meso ene matangije mujulu divujekele ni mitotu mwekela u usambile. Le vent soufflait et hurlait sur les lieux. Kahehe katuta mwabau wele mbila mwabau. Que le vieux Nil bondissait Havu musulu eu mungachi mwa kututuka. Et que le crocodile passait sous les paniers. Ng'andu hayiyichile mwishi mwa chitungamu. Le prophète dit Alléluia. Muprofeta udi wamba ni Alleluya. Il était en sécurité, protégé. Mwana eu Mosa uvu mukubi mubukubi mulama. Pourquoi? Mbwa chinyi. C'est ici que j'ai tiré le sujet. Kimwabe uni mwanga chichene bwalu cha. Pourquoi Moïse était en sécurité, protégé? Mbwa chinyi Mosa uvu mulami iboni mwagala mubukubi. Il y avait une expiation entre lui et toutes les tempêtes et les vents violents que le diable pouvait envoyer. Nkweku vudikezo dibwa hakachi ha Mosa ni byela byonso ni mvunda yonso ibujabulu njaba kutuma. C'est pour cela que le petit panier pouvait passer aisément. Kibwalu kai katunga kakasa kavuni njaba kuhita katalaja. Aisément. Kaketeja. Les vents et les tempêtes. Mpela ni mavoile. Moïse était très sûr. Mose yeye vumutwishibwa. En sécurité. Mubukubi. Pourquoi? Bwa chinyi. Il savait seulement que entre moi et les tempêtes qui frappent là, Uvumumanya bwani hakachi hanyimema ni chera chichitutechi. il y a une expiation. Kujidikezu dibwa. C'était quoi? Chivunchi. La victime et la poids qu'on avait enduit. Chivunkabu jimbwa ni kamonyaka vubala mikako. C'était ça la sécurité de Moïse. Kichi vubukubi wa Mose nchocha. Cette expiation qui se tenait entre lui et les tempêtes. Jikezu dibwa ni hakachi ya Mose ni chiyehela. Oh mes frères et sœurs. Ekelekele bana betu bana Et bana. le prophète dit, Ni mu prophète ruwa mani. rien ne pouvait renverser cette petite arche. Kakuvuchintu na chimuhela chivumwa kutonkola. Kamusheta kakesanashi. Elle a flotté jusqu'à la fin. Kaka ina nkalele matoni kundekedi. Mes frères, Bana betu. n'ayez pas peur. Kana kadiri bo wanashi. Ne craignez rien. Kanyu chinyi chintu to. Vous allez flotter jusqu'à la fin. Nino ekele mokuyena ngobalele ma toni kundekelu. Soyez-en sûrs. Ekela iba Vous tuishibwa. allez flotter jusqu'à la fin. Nino ekele mokuyena ngobalele ma toni kundekedi. Pourquoi nous y arriverons? Mbwa chika intokele makufika. Parce qu'entre nous et les tempêtes, il y a une expiation. Bwali bwa hakachi yetu twetu. Ni mvunde ni chela chibadi dikezu dibwa. Il y a une expiation entre nous et les tempêtes. Kuti dikezu dibwa hakachi yetu twetu ni chiyehela. Et le prophète dit ceci. Mu prophète ruwamba nungu. 105. Kasaka luka manikitano. Remarquez. Mwanai. Une autre chose que ce mot signifiait, Chinga chintu chumwako yomwekele umvwisha. Quand il est dit enduit là, goudronne là, imprègne là de résine. Hadi wamba bwani kalamika kamonya lamika momu kabujimbwa ele momu ni. Cela signifie expier, Mbwene kwamba bwani jikezula. Enduire des poids, en anglais pitch, Ulamika. signifie expier. Ulamika kamonya. Mu tshiena English badi bamba ni pitch, mbwena kwamba ni dikezudibwa. Le prophète dit, Muprofete udi wamba ni c'est utilisé dans le sens d'expier, faire une expiation. Mbateka mu mushindu awu, mu mushindu wa dikezudibwa, bubumvuje bwa ni dikezula. Eh bien, Bimpe. Maintenant, Mpindieu. Expier, c'est se tenir entre. Dikezula nkuimana hankatshinkachi. Regardez, Tangilayi. On avait enduit cette caisse-là de bitume au-dedans et au-dehors. Bavua balamika katshitungaku ni kamonye ni kabudimbo munda ni hambelu. Maintenant, le prophète dit, Mpindieu muprofete udi wamba ni le mot expier signifie se tenir entre. Mwaku wewe expier anyi dikezula mu tshiluba udi umvuije ni kuimana hankatshinkachi ha. C'est que cette bitume-là qu'on avait enduit sur la caisse Mumuni kabudimbo aka kavua balamika ku tshitungachi se tenait entre les tempêtes, les eaux et l'enfant. Kavuki kekela hankatshinkachi ha mpehela, hankatshinkachi ha mayi ni mwana mutokovu mu tshitungawu. 131. Kasakala kamwe mesete nkama. Il s'agit de tout croyant aujourd'hui. Bwalu budi humbwa mwene Kristo yonsu lelu eu. Peu importe combien la chose doit sembler difficile, Nansha mwana umweneka mwakala mukola wa mushindu kayi, combien la vie peut sembler difficile, nansha mudi lwendu lweba nsombelu weba anyi myanda mwakumweka mikukolela mushindu kayi, le prophète dit, muprofete udi wamba ni aussi longtemps que vous êtes en Jésus-Christ, hadi mwakalanga nanu Hallelujah. muntanta yonse udi mwakalangana mu Yesu Kristo, il n'y a rien du présent. Il n'y a rien du présent, yakwela tshintu na ximuhela tsha pindiewu rien du futur qui puisse atteindre votre âme. Anyi tsha matuku a tshilwalwa tshidi mwa kukwali kulenga musuka weba Nous séparer de l'amour de Dieu en Jésus-Christ. Kututahulula linanga dia Nzambi mu Yesu Kristo. Le diable lâchera toutes les tempêtes de l'enfer contre vous. Diabulu natuma bihela Amen. byonse bya mungana bwakukulwisha bi. Alléluia. Haleluya. Mais Dieu a une expiation qui se tient entre vous et les vents. Kadi Nzambi Hey. nyawu Hallelujah. dilidikezudibwa dilidimalakana hangacheba wewa Dieu ichihela. a une expiation qui se tient entre vous et les vents. Nzambi udilidikezudibwa dilidimakana hakacheba wewa ni chihela. C'est pour cela que je vais faire comme Moïse. Kibwalukai ndincha bakwenza bumosi. J'aurai toujours mes yeux en haut. Ningakala na imeso matakishana muulu. Dormant avec assurance. Mulala mutwishibwa. En sécurité. Mwakala mubukubi. Sachant que je suis protégé. Mumanye bwani memeu ndi mulamibwa. Entre moi et les sorciers. Hakacha imeme ni baloji. Entre moi et les magiciens. Hakacha imeme ni bela Il maji. y a une expiation qui se tient là. Kudinikezudibwa didikabako. Jésus-Christ lui-même. Yesu Kristo Le yeye message de l'heure. mukeji wa chikolo. La divinité suprême. Munzambi budi kumutu. Parce que son message, c'est Dieu lui-même. Bwana mukeji usi Nzambi nga yeye. Son message, c'est Jésus-Christ lui-même. Mukeji usi Yesu Kristo nga La yeye. portion de ces jours-ci. Chituha ayilusaka lwa matukwa. Le prophète dit, je reprends. Muprofete udi wamba nyanga mu. Le diable lâchera toutes les tempêtes de l'enfer contre vous. Diabulu nakali mwakutuma bihela byonse bya mu inferno kudi. Oui. Eyo. Toutes les tempêtes de l'enfer. Nakutumira bihela byonse bya mu inferno. Satan les enverra contre moi. Satani nabituma kundi. Contre vous, ma soeur. Ubituma kudi wa mwana tabakashi. Contre vous, mon frère. Ubituma kudi wa watu Mais, Kadi. mais, Kadi. mais, Kadi. mais, Kadi. Dieu Nzambi. a une expiation Udi ni dikezudibwa. qui se tient Dilijakala dimakana. entre vous et les vents. Hakacheba wewa ni chihela. Et le prophète qui ne peut pas mentir. Ni muprofete kai makudinga nashi. La bouche de Dieu en ces derniers jours dit, Mukala mwanzambi matukwanda kali muli mwambani. Vous surmonterez chaque vague. Niwekala ni chaba kutuikanyi kutamba. Vous surmonterez chaque vague. Niwekala ni chaba kutamba mavwala wonsu. Vous surmonterez chaque vague. Niwekala ni chaba kutamba mavwala wonsu. Et il ajoute, il dit, Uri ukumbaja wambani. Vous traverserez tous les nids d'alligators. Niwekala ni chaba kuita biladi bya ng'andu byonsu. Vous surmonterez tous les nids d'alligators. Wewe niwekala mwakuita biladi byonsu bya ng'andu. Quelle assurance. bénie Hey, dituyishibwa kayi dibeneshibwa edi de savoir diakumanya ni pendant que je navigue, handi mungachi mwakwenda kuya là où il y a les lits obligatoires, mwaba wodibila lili bya ng'andu comme il y a une expiation entre moi kumuli kudikezilibwa chanyi meme et toutes ces choses, ni bintu byonse ebi je vais traverser. ningekana nchaba kuyita Je vais traverser. nimpita Je vais traverser. ninsambuka Pourquoi? Mbwachinyi Entre moi hakachanyi et meme tous ces lits obligatoires, ni malalu waibila lili il byonse y a bya une ng'andu ebi expiation. kudidikezilibwa Je vais traverser. Ninsambuka. Quelle assurance bénie. Ditushibwa kayi dibeneshibwa edi Oh, est-ce que nous ne pouvons pas dire gloire à Dieu? Ekelekele katana mwakomeli butumbi kuli nzambi. Gloire à Dieu. Butumbi kuli nzambi. Merci pour l'expiation. Twasakidila bwa dikezilibwa. Alléluia. Haleluya. Alléluia. Haleluya. Vous surmonterez chaque vague. Nwekele mwakuyitani kutamba mavala wonse. Oui. Eyo. Nous allons surmonter cela. Nyitekele nchaba kubiyita kubitamba. Le prophète ajoute, Muprofeti rusakidile. c'est ici mon problème. Kimwabuli walu bwanyewu. Dans le Dieu qui est riche en miséricorde, je vais avancer maintenant. Dishi dikanyine bwane nzambi mubanshika mulusa ngalinye kumpala pindiewu. Parce que quand nous disons expiation, là, vous pouvez comprendre. Non, suivez maintenant les prophètes. Atuli twambwa dikezilibwa uli mwakumvua mushindu mukwabu to teleje mu prophète. Le Dieu qui est riche en miséricorde, Nzambi li mubanshika mulusa. prêchait le 19 janvier 65, Dishi lya matuku dikumi nchitema ngondo kumpala cha 75. 105. Kasaka kaluka manikitano. Cette expiation-ci devait être une expiation éternelle. Edi dikezilibwa edi. Jivuni nchabokela dikezilibwa da chendelele. Il parle de notre Seigneur. Uju wakula bwa mukalenga wetu. Parce qu'il est venu lui-même. Bwalu bwa uvwijile yeye nkayenda. Dieu lui-même est venu sous la forme d'une chair de péché pour faire une expiation éternelle. Nzambi ngayenda uvwijila Calvaire. mumubidi wa mpekatu ewu bwakumona bwakwenza idikezilibwa. C'est pour cela, Kibwalu kai? Quand nous parlons de l'expiation, nous voyons le calvaire. Kibwa L'œuvre bwalabu. qui a été accomplie à la croix. Atuli twakula bwadikezilibwa tuli tumona Kalvalio. Jésus-Christ lui-même, Yesu Kristo nkayenda. Le créateur du ciel et de la terre. Mufuki wa mauluni wa bulaba. Il a pris un corps de chair Ekwangata mubidi wa buntu. Pour aller mourir à la croix et payer le prix. Bwakuya kafwa kunkulusa ni kufuta mushinga. Ce qu'il a fait au calvaire, Chakenza yu Kalvalio. Il n'y aura aucun prophète qui le fera. Kakoko jakwakala mu profeta na shumwa yalo kala makuchenza na. Ce qu'il a fait au calvaire, c'est une expiation éternelle. Chakenza yu Kalvalio. Njikezu dibwa lya chendelela. Mais maintenant, il dit ceci. Pindi uri wambanu. Et il est retourné sous la forme du Saint-Esprit pour confirmer cette expiation. Kadi nye mwalukile mumwenekelo wa nyuma mwimpa bwakushinjika jikezu dibwa eji. Ah, Ulelanyi. Quand le Saint-Esprit revient, c'est pour confirmer l'expiation éternelle. Hadi nyuma mwimpa walukila mbwa kushinjika jikezu dibwa lya chendelela. Alors, Anangu. Oh, Ah, vous savez qu'il a été promis qu'il retournerait dans les derniers jours. Elohim lui-même. Ndiri bamaye bwani bakalaeni nekele nchabo kwalukila matuku andekeji Elohima nkayenda. L'Esprit éternel devait retourner selon Luc 17. Nyuma wa chendelele uvuni nchabo kwalukila bilondi shanani Luka 16. Pour faire l'expiation, non. Mbwa kwenzilikezi libwai to. Non, pour confirmer cette expiation. Mbwa kumona mwa kushinjika jikezi libweji. Amen. Amen. Maintenant, le prophète dit ceci. Inde mu prophète. Alors, qu'aucun serpent d'airain, Nangu nyoka na nshumu wa chamo cha mitako. Ni aucune eau agitée ne pouvait le faire. Nasha mayi makwabu masanshila kayene mwakuchenza nashi. Tout cela annonçait cette expiation parfaite. Byonswabi bivu bileja jikezu dibwa bya chishiki jiwangana. Mais du moins, Chikola. Il devrait retourner sous la forme du Saint-Esprit pour confirmer cette expiation. Uvuni cha bwakwalukila mumwenekelo wa nyuma mwimpa bwakushindika dikezu dibweji. C'est là que je prends cette écriture que nous connaissons. Imwaba eu ning'ang'ashila mufundo eu tuli bamanyi. Le seul lieu d'adoration auquel Dieu a pourvu. Mwaba umwe wadikukwila udi Nzambi musungula. Du 21 novembre 65 Ndishila matuku 21 ng'ondu wa 15 cha 35. 278. Kasumbu ka milongo kanka mibidi 96. Le prophète dit, eh bien, il y a une voie. Muprofeti wamani mbimpa kudi njila umwa. Une voie pure et simple. Njila umwa mukezuka ni muhehela. Le seul lieu de rencontre où Dieu vous rencontrera. Mwaba umuhele walitutakena wekela Nzambi mwakututakena nebe. Ce n'est pas parce que vous dites, Kimbwalu bwa uji wambani. eh bien, Bimbi. je suis un bon méthodiste. Mema nji mwene metoda wakana. Je suis un bon baptiste. Mema nji mwene batiste mwakana. Je suis un bon pentecôtiste. Mema ndi mwene mpente mwinenga. Non, Nachaka kesi. mais c'est parce que vous êtes en Jésus. Kadi mbwalo uji mu Yesu. La parole, Jii ja Nzambi. La portion de la parole Chituha cha jii. Qui est manifestée aujourd'hui. Chidi chimwene shibwa toka lelu eu. Le message de ce jour. Mukeji uwaji tukwedi. En Jésus. Mu Yesu. Quel est Jésus? Yesu kai. Est-ce Jésus homme? Yesu muntu wanyi. La parole. Yesu jii. Quelle parole? Jii kai. Est-ce du temps de Luther? Njii ja chikoncha Luther. Du temps de Wesley? Ja chikoncha Wesley yani. Non. Nachika kesi. La portion de la parole qui est manifestée aujourd'hui. Chituha cha jii jididi mwene shibwa toka lelu eu. Et le prophète précise. Mu profeta nyeu Il shinjika. dit le message de ce jour. Uri wamba ni mukeji wa matukwa. Non pas celui de Wesley, Kinge uwa Wesley nansha. De Luther Kingwa Luther nansha. Ou des pentecôtistes, Anyi wa bene mpente to. Mais Kadi votre Jésus, Yesu wenu nenu au. Le reflet qui est venu dans celui-ci. Chimfwanyi chimwene kadini chilwa mwewewu. Écoutez, Telejai. Parce que ne criez pas pour crier. Kanu edi mbila bwa jela nansha. Mais j'aimerais que nous puissions saisir ce que le prophète dit. Mema njinjinga bwa ntwekele nchaba kukwata kubakula chidi mu profeta wamu. Nous sommes en Jésus, Tudi mu Yesu la parole, jii la portion qui a été manifestée aujourd'hui. Chituha chidi chimwene shibwa lelu eu. Et cette portion qui est Jésus, qui a été manifestée aujourd'hui, c'est ça le message de ce jour. Ni chine chituhechi chichakalangana Yesu kimukenji wa chitukweji. Maintenant, non pas celui de Luther, suivez le prophète. Inde mu profeta wamani kimukenji wa Luther nansha telejai. De Wesley ou des pentecôtistes. Kimwa Wesley nansha wa bere mpente nansha. Maintenant, il dit, mais votre Jésus. Inde wamani kadi Yesu webo wewu. Ici, il ne voit pas la personne du prophète. Non, non. Mwabeu keno mwana muntu wewu mu profeta to. Non. To. Il dit la parole, la portion qui a été manifestée aujourd'hui. Uri wamba ni jii ja Nzambi chituha chili chimwene shibwa lelu eu. C'est ça notre Jésus. Ki Yesu wetetu nye yawu. Maintenant, il dit, Pinde wamba ni. Le reflet qui est venu dans celui-ci, celui-ci remplace le message de ce jour. Chimwene kedi chili chilo lelu eu chili chekele chalukila mukenji wa ditukwedi. Votre Jésus, Yesu wenu neno awo. Parce qu'il faut comprendre, le Wanu bigeni bokumva. reflet qui est venu dans celui-ci. Bidi bikengedi bokumva bimpe mbwene kwamba ni chimwenekelu cha Yesu webawo chili chilo mwewewu. Celui-ci remplace le message de ce jour. C'est ce qu'il est en train de dire. Ewewu uju walukila hakabaka mukenji wa ditukwedi kichivu munga chima kwamba. Votre Jésus, Yesu wenu awo. Le reflet qui est venu dans ce message de ce jour. Yesu wenu awo chimwenekelu chilo mu mukenji wa ditukwedi. Si nous comprenons qu'il y a une portion de ce jour-ci, Tetu bekele bumvu bwani kuti chituha cha ditukwedi. C'est ça le message de l'heure. Kimukenji wa chikondo echingowawo. Jésus-Christ, Yesu Kristo. La portion du jour. Chituha cha dituku. Maintenant, c'est là que le prophète va dire ceci dans la fête. Ki muaba udi muprofete ukamapinye nanku au ukamapinye nunku mu diyisha dinyika dimbua ne difesto dia mpandalala matuku 17 ngondo 11 tshia 34 kasumbu ka milongo ka 200. Muprofete udi wamba nunku eu ndi diamba ditudi bamanye bonso. Bualu meme ndi njinga bua nutekele ntsheba kumumvua bitangilangana ne tshiena-bualu tshianyi. Parce que le message de l'heure, c'est une continuité. Il n'y a pas de contradiction. Bualu mukenji wa tshikondu ntungilukilu, kawena muikale uluishangana anyi ubengangana nansha. Alors, certaines déclarations du prophète, nous devons bien les comprendre. Pa nanku, amue meyi mamba muprofeta tudi ne tshia bua kuumvua bimpe. Quand nous disons qu'entre nous et les tempêtes, il y a une expiation. Hatudi tuamba ne, Hakatshi hetu tetu ne tshihehela kuvua dikezudibua. Christ la parole. Kristo Diyi. Qui est notre expiation aujourd'hui. Udi muakalangana dikezudibua dietu lelu eu. Mais quelle parole? Diyi kayi? Le message de l'heure. Mukenji wa tshikondo. Le prophète dit ceci. Muprofete udi wamba nunku. Ce n'est pas moi, dans la fête des trompettes 200. Ki meme to, mu difesto dia mpandalala, kasaka ka milongo ka kasumbu ka milongo ka 200. Et le message du septième ange. Ne musaje mukenji wa muanjelo 16. Sous la même trompette. Udi mpungi wa muomumue. Exactement la même chose en tout point. Mu bua tshia bushuwa, tshintu tshia muomumue hela mu mushindu wonso. Les mêmes sceaux. Tshitampi tshia muomumue. C'est pourquoi. Ki bualu kayi? Ecoutez le prophète. Telejayi muprofete. Appelez les gens. Bikilayi bantu. Ah. Le message du septième ange, c'est pour faire quoi? Appeler les gens. Mukenji wa muanjelo 16 mbua kuenza tshinganyi? Kubikila bantu. L'épouse. Mukaji musele. À sortir de la tradition pentecôtiste. Bua kuhatukayi mu bilele bia bena mpenta. Et de la tradition du monde. Ne mu bilele bia bukuahanu. Pour faire quoi? Bua kuenzayi tshinyi? Pour se tourner vers la véritable expiation. Bua kutshungulukayi ku dikezudibua dia tshia bushuwa. La véritable expiation. Dikezudibua dia tshia bushuwa. C'est quoi? Ntshinyi? Lui-même éclairci. Yeye nkayenda udi utokesha. Virgule. Kakoselu. Cette véritable expiation, la parole. Diodi dikezudibua dia tshia bushuwa edi, Diyi dia Nzambi. Christ. Kilisto. Vous ne pouvez pas scinder la véritable expiation à la parole et au Christ. Non, non. Kuena mua kutahulula Diyi dia tshia bushuwa ne dikezudibua ne Diyi nansha kakese, ne Kilisto nansha kakese. La véritable expiation, c'est ça la parole. Dikezudibua dia tshia bushuwa ki Diyi ndiodi adi. Cette parole, c'est Christ. Diodi Diyi edi n'Kilisto. C'est cette expiation-là. Ndiodi dikezudibua adi. Christ là. Kilisto au. Cette véritable expiation. Dikezudibua dia tshia bushuwa adi. La parole. Diyi. Qui se tient entre nous et les tempêtes. Didi dimana hankatshi hetu tuetu ne tshihehela. Maintenant le prophète dit. Mpindieu muprofete udi wamba ne. Personnifié dans sa parole ici. Divuijibua muntu mu diyi diende edi. Cette expiation. Diodi dikezudibua adi. Qui est la parole. Didekalangana diyi. Qui est Christ. Didekalangana Kristo. C'est Christ qui s'est personnifié ici. Kilisto udi mudimuesha anyi muvuijibue muntu muaba eu. Fait chair parmi nous. Muvuale mubidi munkatshi muetu. Fait chair parmi nous. Muvuijibue mubidi munkatshi muetu. Ce n'est pas que cet homme est l'expiation. Ki ni muana mulume eu ndikezudibua nansha. Non, mais Christ qui est la parole. Kadi Kristo udi muakalangana diyi. S'est personnifié en lui. Yeye mudivuije muntu mu yeya. Par conséquent. Bua muanda eu. Lui ne devient pas notre expiation, non. Yeya kena uvuijibua dikezudibua dia tetu nansha. C'est Christ la parole qui est l'expiation. N'Kristo. Kristo diyi kudi bwakanangana dikezudibwa. C'est cette parole-là qui se tient entre nous et le danger. Njodi diyi edi kidi dimanakana hakachi tetu ni njiwu. Mais seulement aujourd'hui, Chikola lelo eu. Cette parole qui est la portion de ce jour, Njodi diyi edi diakana nchituko cha dituku edi. Qui est Christ, Didakana na Kristo. Cette portion s'est personnifiée dans cet homme. Cho chituko echi njeji chikwiyi umuntu mumwana mulume Le eu. Message de l'heure. Mukenji wa chikondu. Mon frère, ma soeur, Wetu wa baluma wetu wa bakashi. Le message de l'heure, c'est ça notre expiation. Mukenji wa chikondu kidikezudibwa jetu tetu. Le message de l'heure, Mukenji wa chikondu. C'est ce qui se tient entre nous et les vents. Kidi dimanakana hangachi tetu ni bantu. Demeure tout simplement dans la parole. Wewe shana na karo mujiyi. C'est ce que notre président nous a dit dimanche. Kichiku président wetu mutu ambira dia bwana. Restez dans la parole. Shala mujiyi. Restez dans le message. Shala mu mukenji. Le message lui-même fera l'expiation. Mukenji kayau ni wenze dikezudibwa. Quand il y a les dangers, Hadi kunjiwu. Comme Christ est le message, Mumu ni Kristo bakana na mukenji. Il prendra soin de vous. Negara nchaba kukuchuka. Nakutabalela. Vous allez traverser les vents, Wewe nusambuka biyela. Traverser les vagues, Nusambuka mavwala. Les nids d'alligators. Vous allez les traverser. Biladi ni byangandu. Wewe nubihita. La portion de ce jour, Chituwa cha dituku edi. Notre expiation, Dikezudibwa dyetu. Christ lui-même, Kristo ngayenda. Qui s'est personnifié dans sa parole ici. Mudivwije muntu mudije ndeji. Oh mon frère, ma soeur, Hey, wetu wabaluma wetu wabakashi. Mon frère, ma soeur, Wetu wabaluma wetu wabakashi. Prends courage, Kankamana ekele ni bukitu. Fortifie-toi, Kolakana prends courage. ekele njikima. Entre toi et les dangers, Hakachi yebo wewe ni njiwu. Entre toi et les problèmes, Hakachi yebo ni malu. Retiens tout simplement Shala naka. Que entre ces choses et moi, Kwatana kama mwenye bwana hakacha bintu amini il y me. a une expiation qui se tient là. Ngwako dikezu dibwe ni mwabeu. Cette expiation, c'est Christ lui-même. Jo dikezu dibwe di Kristo ngayenda. Cette expiation, c'est la parole elle-même. Dikezu dibwe di njiyi ngayaji. Notre Jésus, Yesu wetu tetu. La portion de ce jour, Chituwa cha dituku edi. C'était entre moi et les tempêtes. Chichima nakacha imema. Alors, Alibiyela. Marche avec courage. Nangu ende ni jikima. Marche avec courage. Ende ni jikima. Dors calmement. Wewe lala muketeja. Quand les sorciers vont venir, Hegera baloji mwakulu. Ils trouveront l'ange qui accompagne son message. Nibasangana mwanje lushindikije mukenjewu. Parce que dans la caisse, Bwaru bwa mukatunga. L'expiation était là. Jikezi nibo divumo. Et l'ange se tenait sur la caisse Kadi mwanje no mwimana hakatunga. Pour surveiller l'expiation. Mwakumona mwakukontonona jikezu dibwa. Oh mon frère, ma soeur, Elekele wetu wabalumu wetu wabakashi. Reste dans le message de l'heure. Shala mu mukenji wa chikondo. Continue à avancer. Tunguluka nidie kumpala. Continue à persévérer. Tunguluka njina lukila. Les yeux en haut. Meso matangishe mulu. Quand les choses se compliquent, Hadi mianda ibwelakana. Non, sois calme. Ekele muketeja. Dieu prendra soin. Nzambi nekele mwakuchuka. Les gens de William Branham. Les gens de William Branham. Nzambi wa William Branham. L'auteur de son message. Mwene mukenje. Jésus-Christ lui-même. Yesu Kristo ngayeni. Prendra soin de la situation. Nekele mwakuchuka mwanda wu. Il me fera traverser chacune de ces vagues. Nekele mwakukuijisha. Kujivuana ni kujivuana. Amen. Amen. C'est là que le prophète dit ceci. Kiari mu prophète wambanu. Suivez cette déclaration du prophète. Telesha ili jambe dia mu prophète. Le chef-d'œuvre. Mujimu mu wele biansi. 3. Isatu. Le prophète dit. Mu prophète wambani. Dans cet état de faiblesse et d'affliction, Ungika jule wa mateketa ni binyongo helu. Les choses de ce monde qui nous sont infligées, Bintu bya habulo babili bekela batomekela. C'est pour nous perfectionner. Mbwa kumona mwa kutuhangasha kutuakasha. C'est ce qui nous a été dit. Ki chivubu batuambila. Alors il a dit, Ki kwamba ini. Ne soyez pas surpris que ces épreuves arrivent. Nenu kanu bazuku hadima teta afika nansha. Et ne font que concourir à notre bien. Wewe wadenza nubwani tukafika kubilenga kubijakalengela jetu. Et servir à nous perfectionner Atuambuluishe bwani tumone mwa kutamba kulengela et à nous amener à ce point-là. Ne kutufikisha mukabako. Le prophète dit, Muprofeti wamba ni ces grands déserts de l'expérience chiheleji chinene cha malabula où des hommes justes sont façonnés pour devenir des saints. Chidi bantu bakana babalongolele momu bwa kulobu bansantu. Nous te remercions pour ces expériences-là, Seigneur. Tuli tukusakidila mukalenga bwa malabula. 4. Et Non. quand les fardeaux sont tellement lourds que nous ne pouvons plus avancer, Ni hadi majitu atamba kutute kutunemena mushindu walikatoni mwakukwenda bimpa kuya kumpala alors jibaji nous levons les mains et nous crions vers notre Père. Tudi tubansha byanza mulu twele mbila kuli tatu wetu. Comme Moïse qui était dans l'arche, Anu bumosa uvumuka mushete ses yeux vers les cieux. Meso ena matangisha maulu. Mes frères, mes sœurs, bana betu abalume bana betu abakaji pendant que nous naviguons, hatuli mungachi mwakwenda si ambuwa les choses se compliquent tellement, adi myanda itamba kukola bikolo qu'est-ce que nous devons faire? Chituli nchama kwenza nchinyi? Élevons tout simplement nos mains vers notre Père twela adina kanu byanza mulu kuli tatu wetu en croyant ceci. Twite bijechi Malgré tous ces problèmes qui m'entourent, nansha myanda yonse makala minyungulukileyi j'écris la parole de mon jour. Mema nji mwanga tayi nji mwita buja jiyi lya chikondo chanyi. Cette véritable expiation, jikezu dibweri lya chabushewa le message de l'heure, mukenji wa chikondo cette parole ointe jiyedi jilaba qui est Christ lui-même, jilijakalanga na Kristo ngayena la divinité elle-même. Bunzambi ngayabu. Alors cette divinité qui est la parole, qui est le message, c'était entre moi et les dangers. Nangu bunzambi ebu budi bwakalangana jiyi budi bwakalangana mukenji budi bwimananga chanyi mema ninjiwu. Mais Dieu veut que nous soyons stables, kadi nzambi muso bwani tuwekele kaba kamwa batukisha ancrés en Jésus. Batukina mu Yesu. Je braverai les tempêtes de la vie. Ningekele mwakutamba bihele bya mulwendwelu. Ancrés en Christ Jésus, handi mwele mwele longo mu Kristo Yesu je ne crains ni les vents ni les vagues. Chene mwakuchina nache bihela nache mavuala. Inclinons nos têtes. Tuinyika imiti yetu anshi. Ma soeur, mwane twabakaji mon frère, mwane twabalumu ne craignez pas les vagues et les tempêtes de cette vie. Uchinyi mavuala ni bihehela bya mumoye munasha. Ne crains même pas les crocodiles, uchinyi nasha ng'andu to les vieux démons. Mijanya indemona ya mikulaka ya kalakalai. Ne crains pas les féticheurs et les sorciers. Kuchinyi bene manga nasha baloji nasha. Crois ceci de tout ton cœur. Ite bijechi ni moyo weba mujima Que entre toi et toutes ces choses, bwana akacheba wewa ni bintu byonse ebi il y a une expiation qui se tient là. Ngwe kujidikezu dibwa ni dimba na kana mwabawu. Il y a une expiation qui se tient là. Kujidikezu dibwa jidikabaku. Avance dans la douceur, ndakukumpala muketeja dans l'assurance. Ndakumutishibwa. Christ lui-même se tient entre toi et les tempêtes. Kristo ngayenda udi wimana akacheba ni biyehela. Notre expiation aujourd'hui, jikezu dibwa lyetetu lelo ewu le message de l'heure est notre expiation. Mukenji wa chikondu njikezu dibwa lyetu. C'est ce qui se tient entre nous et les problèmes. Kiri limanakana hakachetu tetu ni myanda. Nous allons traverser chacune de ces vagues. Nitokala nchabo kusambuka chiyela ni chiyela chosu. Ma soeur, mon frère, wetu wabaluma wetu wabakashi vous ne serez jamais submergés. Wewa kwakutukishibwa nasha. Non, vous n'allez pas couler. Wewa kwakuweka to to. Dieu vous fera traverser cette situation. Nzambi nakusabwisha mwandawu. Parce que tu es dans le message de l'heure. Bwanu bwa udi mumukenji wa chikondo. La portion de ces jours-ci. Chituwa cha ditukweji. Demeure dans ce message, mon frère, ma soeur. Shala mumukenji eu mwana tabaruma mwana tabakashi. Dieu te fera traverser chaque situation. Nzambi nakuitisha mumwanda wonsu. Et vous arriverez. Niwekele njabo kufika. Vous arriverez. Ni ukafika. Malgré les tempêtes, Nansha bihehela. Malgré les attaques, Nansha dibundudibwa. Dieu prendra soin de vous. Nzambi nakutangila. Cette expiation prendra soin de vous. Dikezudibwa edi nidiekele njabo kukulama. Christ prendra soin de vous. Kristo nakulama. La divinité elle-même prendra soin de vous. Bunzambi ngayabu nibukulama. Continuez à avancer Wewe tunguluka nikwe kumpala. Avec les mains en l'air, Ni byanza bya mulu. Faisant confiance en Dieu. Mwekele weyemene Nzambi. Les yeux tournés vers ton Père. Meso matangisha kuli tatueba. Ne regarde pas un homme. Utangidi muntu nansha. Non, regarde à Dieu qui t'a appelé. Wewe tangila Nzambi nimukubikila. Lui prendra soin, mon frère, ma soeur. Yeya nakutangila mwana tobalume mwana tobakashi. Avance avec assurance. Ndakukumpala nilituishibwa. Parce qu'il y a une expiation qui se tient entre toi et toutes ces choses. Bwalu bwangoko lilikezudibwa lilijimba nakacheba wewa ni bintu byonso ebi. C'est la vérité, mon frère. Mbulelela mwana yetu abaluma. Le message de l'heure est réel. Mukenji wa chikondo mwa mulelela. C'est la vérité pour ces jours. Mbulelela bujikoku kwa jitu kwedi. Tiens bon. Kwata. Tiens bon, mon frère, ma soeur. Kwata umayinu kumwana tobalu mwana tobakashi. Tiens bon. Kwata kupimpa. Tout ira bien. Myanda yonse niyenda. Tiens bon. Kwata byakana. Dieu te fera sortir de cette situation. Nzambi nakuwatula mumwandeu. Tiens bon. Kwata Dieu byakana. te fera traverser. Nzambi nakusabwisha. Oui, mon frère, oui, ma soeur. Eyo wetu abaluma eyo wetu abakashi. C'est cela notre assurance bénie Kidi tuishibwa dietu libere shibwa njojadi. Dans ce message de l'heure. Mumukenje wa chikondu. La portion de ces jours-ci, Chituha cha jitukwedi. Notre Jésus, Yesu wetu twetu. Qui est notre expiation. Ulimwekelangana dikezilibwa jetu. Oui, mon frère. Eyo mwana tobaluma. Oui, ma soeur. Eyo wetu abakashi. Sois rassuré. Ekele mutu ishibwa. N'aie pas peur. Kwekeri bowa nashi. Bannis la crainte. Umbushe bowa. Bannis la peur. Umbushe dizakala. Dieu est pour toi. Nzambi mweba wewa. Dieu te connaît. Nzambi mukumanya. Dieu me connaît. Nzambi mumene mema. Il prend soin lui-même. Ulimwekela utukuba yenga yenda. Amen. Amen. Suivons la prière. Tuteleja idisambila. Dieu, notre Père céleste, Nzambi tatu wetu wa mujulu. Tu es notre tout suffisant Seigneur. Wewe wakutujinenda udi mukumbaja byonso. Merci pour cette exhortation de ce soir. Twasakidila bwa dikangamika dia dilolo edi. Toi qui nous connais, Seigneur, Wewe udi mutumanya mukalenga. Tu as vu ce qui nous arrive sur notre chemin. Wewe udi mumona malu adi atufikila mu njila yetu. Tu as vu comment on était agité. Udi mumanye mushindu kayi tuvua batangakana. C'est la raison pour laquelle tu es descendu ce soir pour les exhorter. Ke kabingila kaudi muwekele dilolo edi bua kutukankamika. Fais que ceci entre profondément dans nos cœurs, que cela devienne vie. Enza bua ne tshituateleja tshibuele mu ndondo moyo yetu tshiotshi tshishala moyi. Car nous sommes tellement sécurisés, Seigneur, que rien ne peut nous nuire. Bualu bua mu bushuwa bua bualu tudi ne mudi kubiba. Hallelujah! Kakuena tshidi bua kutuenzela bualu. Aleluya! Tu es merveilleux, Seigneur. Udi mutamba kulengela, Mukalenga. Les cieux et la terre passeront, mais ceci est infaillible. Maulu ne buloba nebihite, kadi bua bituateleja kabiakuhangila nansha. Nous te bénissons, Seigneur. Nye tukubenesha, Mukalenga. Nous t'aimons, Seigneur. Tudi bakunanga, Mukalenga. Que ton nom soit loué. Dina diebe ditumbishibwe. Donne-nous une foi parfaite en ceci. Esha koku tueshe koku ditabuja diwangana tshishiki malua. En tout cas, merci, Père. Mu bushuwa bua bualu nye tukusakidila, Tatu. Bénis ton serviteur qui vient de parler, Seigneur. Benesha muena mudimu webe udi ufuma ku diakula netu, Mukalenga. Maintenant, nous allons passer pour prendre les dîmes et les offrandes. Nye tuita mpindieu ku tshituwa tshia kuangata bia dikumi ne milambu. Bénis encore ce service au nom du Seigneur Jésus-Christ. Benesha kabidi ye mudimu we mu dina dia Mukalenga Yesu Kristo. Amen. Amen.